Bueno, allin p'unchay kachun tukuy munasqa hermanosninchis, kay pikunachus kay radiota uyaririshanku kay p'unchaypi, hinataq kunanqa munani uj chhikanta qankunaman rak'iriyta Diospaj palabranta, maypachachus tiyan imaymana ñak'ariykunas, pruebas, llakiykunas wasipi, familiapi o manchay noqanchispi, chay ñak'ariykunasmanta parlarisunchis. Pero chaymanta parlanapajqa uj runa manchaytapuni ñak'ariykorqa, chayqa sufrikorqa anchatapuni, chayqa sutin Job, Antiguo Testamentopi kashan. Job nisqa runaqa manchaytapuni ñak'arir sufrikun aychanpi, familianpi, kapuyninpi, tukuy poqoykunasnin rupharparin, wawasnin wañuykapun, wañurapunku, uywitasninta suwarakapunku, imaymana desgracia pasan kay Jobta, chay chay llakiy karqa, pero chaywanpis payqa sinch'ita sayan, mana mana qhepaman suchunchu. Chaymanta ñawirisun kay Job libropi, Job libropi kashan ñawpaj kaj jatun t'aqaynin, capítulo 1 nisunman, chaypi kashan 13 t'inkayninmanta ñawpajman ñawirisunchis ima desgraciastaj pasaykorqa chay Jobta. Manchaytapuni ñak'ariykorqa noticias, noticias chay law jaqa ladomanta chayarimun Jobman, Jobtaj ni manakuyta atinchu. Kay jinata nin Diospaj palabranpi, hermanosniy, Uj uj kuti Jobpa churisnin, ususisnin ima kuraj kaj wawqenwan wawqenpaj wasinpi mikhuspa ujyaspataj kasharqanku. Uj runa jamun willaj chayamorqa chay jinata yuntaswan o más bien llank'ashaspa yuntaswan llank'ashajtinku china burrosninki china burrosniyki chay jallp'api mich'usharqanku mikhusharqanku, hinaman hinallaman chayamorqanku Sabamanta runas, chaykunataj uywasta suwakaporqanku, kamachisniykitaj kamachisniykitataj espadawan wañucherqanku, chay michejkunata wanchirpusqanku. Noqalla noqalla llusp'imuni, jamuni qanman willasunaypaj, nispa. Manaraj chay runa willayta tukushajtin, uj runañataj chayamullarqataj, paytataj payqa willarej nin, willariyki cielomanta Diospaj Diospa kachamusqan nina nina ovejasta rupharpa ruphaykorqa, mikhushajtintaj noqalla ayqemuni, chay chayamuni ayqemuni qanman willasunaypaj. Chay runa manaraj willayta tukushajtin, uj runañataj chayamullanñataj, paypis willarqataj kinsa t'aqa caldeos jamuspa maqarpaykuwayku, michejkunata espadawan wañurpachinku, camellostataj tukuyninta qhatikapunku, noqalla chaymanta ayqemuspa jamuni willasunaypaj. Chay runa manaraj willayta tukushajtin, uj runañataj chayamullanñataj. Pay nerqa, Churisniyki, ususniyki ima mikhusharqanku, vinotataj ujyasharqanku kuraj kaj churiykej wasinpi. Jinallapi ujllata sinch'i pampamanta uj sinch'i muyoj wayra rikhurimuspa wasita wawasniykej patanman urmaykuchin, tukuyninku wañusqa kanku, noqalla puchuni qanman willanaypaj. Chay uyarispa Jobqa manchay llakisqa sayarikorqa, chantá p'achasninta llik'irakorqa. Chujchasnintataj k'utukorqa, jinamanta jinawantaj pampaman k'umuykukuspa Diosta yupaycharqa, nerqa: Noqaqa q'alalla mamaypaj wisanmanta llojsimorqani, q'alallataj ripusaj kay pachamanta. Tata Diospaj tukuy imata qowarqa, kunantaj payllataj chay imasta qhechukapuwan. Tata Dios sutin bendicisqa kachun, nispa. Chaymanta uj chhikanta parlarispa, chay jina llakiypi, chay jina ñak'ariypi, Tata Diosqa pruebata ruwarisharqa supaywan desafianakuspa. Supayqa, qan qhapajyaykuchinki, tukuy imata junt'aykuchinki, chayraykulla qanta qhatichasunki, nispa supayqa nerqa. Tata Diosqa yacharqa mana qolqeraykuchu ni qhapajyayraykuchu, sinoqa payqa tukuy sonqo noqata jatunchawan. Chay jina desgracias, wañuraykun wawasnin, wasin urmaykun, uywasninta suwakapunku, enqhaykunku, nina muyuj wayra jamun, urmachin, imaymana desgracia, desgracia. Mana wawasnin kanchu, mana poqoykunasnin q'ala rupharparin, uywitasta suwarpakapunku, mana ni imitanpuni kanñachu. Chaymanta Jobqa nin: Q'alalla mamaypaj wisanmanta llojsimorqani, kunantaj q'alalla ripusaj. Dios jatunchasqa kachun, bendicisqa kachun. Chayta noqaqa mana sumajta entiendeyta atinichu. Chay jina llakiypi payqa Diosta jatunchashallanpuni, Diosta alabashallanpuni. Chay ñoqapajqa uj desafío. Arí, qanimpa kay pasaj wataspi onqoykuni pandemiawan chay onqoyta, pero ma aterqanichu niyta, Tatay, gracias kay onqoymanta. Mana. Wañuypatapi sientekorqani, ñoqaqa manchayta clamakuni Señorman. A veces tapurikuni, imaraykutaj kay pasashawan, imajtintaj kay jina nispa noqa reclamarikuni ima Dios Tatamanqa. Pero kay Jobqa uj ejemplo noqanchispajqa, icharí? Diosta jatunchasqa, antes alabasqa. Mamaypaj wisanmanta q'alita llojsimorqani, kunan Tata Dios jatunchasqa kachun, nispa. Tata Diosta jatuncharqa payqa. Jinamanta manchayta Tata Diosqa kusirikun, supayta k'uchuchin, kaykuchin ari, imaraykuchus atipan supaytaqa. Kay Jobqa atipan pruebata, llakiyta, sufrimientota. Pablo, apóstol Pabloqa Romanos libropi nin, mana ni ima t'aqanawanchischu tiyan Señormanta, ni yarqay, ni ch'akiy, ni wañuy, ni onqoy, ni imapuni nin. Chayta nishan Romanos libropi pusaj kaj jatun t'aqayninpi, 30 chaymanta ñawpajman jinata nirishan chaypi. Mana ichas ñawirisunchu, mana ancha tiemponchis kanchu, pero Pabloqa nin mana ni persecución, ni llakiy, ni ch'akiy, ni ima t'aqanawanchischu tiyan Señormantaqa. Tukuy tiempopi Diostaqa jatunchana kashan, mana sumaj tiempollapichu, mana sumaj kawsashajtillanchischu, sinoqa aún ñak'ariypi, aún onqoypi, imaymanapi. Hasta cuerponman onqoy yaykuykusqa, astawan qhepanejta ñawirisunman, llagas jina, sarnas jina, ladrillowan rasqhakuy munashan wasantapis, q'ala uj aycha ismusqa jina uj k'uchupi asnarishan nin. Jinataj chay amigosnenqa q'ala saqerpasqanku, tukuy ayqerasqanku. Chantaqa nisqanku, Juchayki patapi muchushanki, juchaykiraykuchari, nispa. Ajinata paykunaqa k'amerqanku Jobtaqa. Jobqa nin, mana ni imata sajrata ruwanichu, Tata Dios munan jina kanayta, nispaqa aguantakuspa. Pero mikhunitatapis paritumanta wisq'aykushanku, mana ni tullurnin k'askasqa, aychan k'askasqa tullunman, ajina qarallaña. Ajinata nishallantaj kay Diospa palabranpi, kay Job libropi 19 jatun t'aqaynin. Kay jinata nin, chay jinata waqarikun, mañarikun auxilio, mañarikuwaychis ari ama kay jina kanaypaj nispa. Yanapata mañarikushan Jobqa, qhaparikushan imayna ñak'ariypi aychan, cuerpon mismo onqoypi kashan. Tullullanña kashanpis, ajinata payqa nishan. Ahinapi Job 19 jatun t'aqaynin, 19 ch'ijllayninpi nin kay jinata: Aswan sumaj kaj wawqesniy chejniwanku, pikunachus astawan munakoj kani, chaykunapis contraypi kanku. Qaraywan qaraywan aychaywanqa tulluyman k'askasqa k'askasqallaña kashan, nispa nin. Qhawashani, o más bien kutirikuychej, khuyarikuwaychis nishan chaypeqa, versículo 21, khuyarikuwaychis ari qankuna kawsaqesniy, imaraykuchus Diospuni noqamanqa makinta churaykuwan, imaraykuchus Dios jina qhatiykacharishawanki, qhatiykacharishawan, manachu atisqaykichejta p'atawankichej, atisqaykichejmanqa p'atawankichisman nin, allin kanman pillapis kay parlasqayta qhelqananqa nin. Payqa clamakushan tulluypis aychaypis qaraywanqa tulluyman k'askasqallaña kashan. Uj montón tullu jina k'uchupi q'aparishan payqa, pero kawsashan, sigue kawsashan. Y paytaj nin, Dios jatunchasqa kachun, pay munan, pay kayman churawan, mana ni ima quejakunay kanchu, nispa payqa Tata Diosta jatunchashan, mana payqa quejakushanchu. Chay jina ñak'ariypi, chay jina nanaypi payqa Diosta jatunchashan. Hermanosniy, amapuni noqanchis karunchanachu Dios Tatamanta, amapuni qhepakunachu, imaraykutaj kay jina Job jina ñak'arerqa. Señorninchis Jesucristo aychanpi, cuerponpi, tukuy tukuypi ñak'arillarqataj noqanchisrayku. Jinataj apóstol Pablo ñak'arerqa, muchorqa, sufrerqa noqanchista sut'inchanawanchispaj, bendición kananpaj. Jinapi Jobqa hasta aguantanankama chantaqa Tata Diospaj, Tata Dios kay Diospaj palabranpi nishallantaj. Jobqa oray qallarisqa pikunachus sajrata parlasharqanku, pikunachus sajra ñawiwan qhawasharqanku, chaykunapaj antes bendicionta mañasqa, oracionta, oracionta ruwasqa. Chayta oray tukojtinkamaqa Tata Dios oqharikapusqa Jobtaqa, sanoyachikapusqa, jampikapusqa, munaykakapun ari, aguantan chay jina ñak'ariy pruebasta. Nin kay jinata chantaqa Diosqa jatunchasqa anchatapuniñataj Jobtaqa, nin kay 42 jatun t'aqayninpi, 10 kaj chijllayninpi kay jinata nin. Job ajinata ruwasqasninpaj mañapusqa wawqesninpaj mañapojtinkamaqa Tata Diosqa Jobman kutichiporqa ñawpaj kapuykananmanta iskay jinastawan. Iskay jinastawan kutichipusqa tukuy ima pierdesqanta. Chaymantataj jamorqanku watukoj tukuy wawqesnin, qanasnin, kawsaqesnin, ñawpajta tukuy kawsaqesnin kajkunawanpis watukoj jamuspa mayta kusikorqanku jatuchaj mikhuykunata wayk'uspataj wasinpi mikhorqanku. Chaypi paykuna mayta llakikusharqankutaj, nispa. Jobtaj sonqochakorqa tukuy ima ñawpa ñak'ariyta Tata Dios apachimusqanmanta, jinatawantaj sapa ujninku qolqeta, qorita qorqanku, anillosta ima. Chantá Tata Diosqa Jobta bendicerqa chay wataspi ñawpaj kaj watasmanta nisqaqa astawan chay qhepapi Jobtaqa Tiyaporqa tukuy ima 14,000 ovejas, 6000 camellosta, 1000 yunta bueyesta, 1000 china burrosta ima. Chaymantaqa tiyapullarqataj 7 churisnin, 3 ususisnin ima. Kuraj kaj ususninpaj sutin karqa Jemima, chaypi kajpata, ujninpatataj karqa Cesia, kinsa kajpatataj Karen. Chay tukuy kay pachapi mana pipis Jobpa ususisnin jina k'achitas karqankuchu. Tata Dios bendicerqa anchatapuni, ari. Dobleta, dobleta hasta kinsakama qopusqa kutichipun. Aswan qhapaj chay tiempomanta karqa. Qankuna nishanchis kunan warmitapis dobletachu qoporqa nispa. Mana. Warmenqa mana wañorqachu, solamente riporqa, saqerparerqa Señor ana Jobtaqa, pero kutirinpusqa. Arí, ña qosanta rikuspa allinllaña kajtenqa kutinpusqa y chay warmillawantaj ari aswan sumaj wawasnin, 7 wawas, 3 warmi wawas, 10 wawasnin karisqa. Ajinata Dios bendicerqa. Chay último kajtaqa aswan qhapaj tukuymanta Jobqa karqa. Chantaqa chaypi ima niyta munawanchis, hermanosniy, chaywan tukuchasunchis. Tata Dios jatunchakuyta munarqa Jobta rikuchispa supayman kanraj cristianos creyentes muchojkuna aguantajkuna Diosta mana qhepaman yuyakojkuna, pikunachus Tata Diosta yupaychanku wañunankukama, chay Dios jatunchakuyta munarqa, imaraykuchus rikuchiy munarqa kay maldad kay supayman de que tiyan creyentes cristianos sinch'ita sayajkuna Diospaj palabranpi. Pero chantapis Tata Dios munallarqataj ari Jobta jatunchayta, ari chay ñak'arisqanman jina, sufrikusqanman jina, manchaytapuni ultimotaqa, último capitulonpeqa nishan manchayta jatunchasqa. Entonces Tata Dios jatunchakuyta munan y Dios munan jatunchasuyta qanta. Jinallataj Tata Diosqa munan noqanchis uyarejkuna, leejkuna kay Diospaj palabranta kallpachakunanchista, jatunchakunanchista. Entonces provecho kay libro kashan, mana cuentollachu kashan, kayqa karqapuni, ajinapuni nisqa kashan. Ichasqa mana creyente runasqa negayta munankuman. Bueno, Señortapis negarqanku, tukuyta negarqanku, manapuni mana creyentesqa kanqapuni. Pero kay Diospaj palabranqa sut'i ruwasqa kashan, mana cuentollachu, mana kay jina kay jinallachu, sinoqa Diospaj palabran noqanchis kallpachakunapaj, yachananchispaj de que karqa runas Antiguo Testamentopi, Abraham, David, Moisés, mashkha apóstoles Mosoj Testamentopi Señorta qhatikorqanku hasta wañunankukama Diosta sirvikorqanku. Noqanchispis, hermanosniy, cheqanta kawsakuspa Señorta qhatikusunchis. Amapuni qhesachanachu Señortaqa ni ima ñak'ariypi. Ichas wañuypatapi kashanki, ichas onqosqa kashanki, ichas ama jatunchay Diosta. Dios munanqa chayqa wañusqamantapis kawsarikampunki, manachu Lazarota Tata Dios kawsarichikampun? Ajinata ari mashka no, Tata Diosqa tukuy atiyniyoj ari, paypi confiakuna tiyan. Noqa, hermanosniy, chay onqosqa kashajtiy despedikaporqani familiaymanta. Nerqani, Señor, kaykamachá karqa. Pero gracias Señorman, pay oqharikapuwan. Kunan sigue predicashani, sigue tukuy ladoman. Jina viejitotapis Señorqa ocupashallawanpuni y chaymanta kusisqa kani. Arí, mayk'ajkamachus Señor kawsachikuwanqa, noqaqa siguikusaj, sirvikusaj Señorta mana qhepata qhawarispa, hermanosniy. Dios bendicichun kay p'unchaypi, jinataj qankunapis sinch'ita sayaychis. Ñawiriychis sumajta Job librota leerikuychis ari, chaypi kashan ashkha yachachiykunas. Imaynatataj oposición karqa, imaynataj wakenqa juchayki patapi kashanki nispa ñataj criticaj kanku. Imaymana ñak'ariyta aguantakorqa Jobqa. Chayrayku entero librota leerikuna kashan. Noqa sumajta ñawirikuni chaypi astawan yachayta, astawan astawan ñawllanipuni, leellanipuni ari munaspa astawan yacharikuyta. Hermanos, Diospaj palabranqa misk'i noqanchispaj kallpa, alimento. Chayrayku sapa p'unchay noqanchisqa ñawirinanchispuni kashan Diospaj palabranta. Jinata hermanosniy, qhepan domingokama kachun, Dios bendicichun tukuy hermanosninchis pikunachus uyarishanku kay radionejta, Dios ocupachun kay mensajetapis hermanosniy. Qhepan domingokama kachun munasqa hermanosniy.